sprawa Ikei. W grudniu ubiegłego roku pracownik Ikei z Krakowa przywrócony prawomocnie do pracy. To jest ten pan, Państwo słyszeliście na pewno o tej sprawie, to jest ten pan, który na polecenie pracodawcy, waszym obowiązkiem jest włączanie LGBT na wewnętrznej poczcie, odpisał cytatami z Biblii, oceniającymi, co to jest homoseksualizm. A zacytował Biblię dlatego, że nie chciał własnymi słowami, bo bał się, że jak napisze własnymi słowami, to będzie gorzej. I w odpowiedzi na to ci wszyscy pracownicy, którzy zalajkowali ten jego wpis, są wzywani na dywanik, żeby cofać lajki, a jemu wręczają wypowiedzenie. My go zaczynamy bronić, najpierw pisząc w newsletterze do naszych sympatyków o całej historii i spotykamy się z kontraakcją, potężnym uderzeniem. To nie jest prawdziwy katolik jest tolerancyjny, ten facet jest człowiekiem nienawiści. No nieprawdopodobne ataki. Wtedy co się dzieje? Episkopat, konkretnie Komisja Episkopatu do spraw duszpasterstwa świeckich, przepraszam, nie pamiętam pełnej nazwy, pisze oficjalne stanowisko, wzywając polskich katolików do naśladowania przykładu heroizmu wiary. Puf. No i wtedy już mamy sprawę troszkę przetartą, już nie można powiedzieć, że to nie katolik jest. Wygraliśmy tę sprawę w 2 instancjach, w grudniu wrócił do pracy. I co się dzieje? Bo znowu, jaki jest wpływ globalny? Natychmiast zmienia się już narracja, że druga strona nie krytykuje tego wyroku, tylko w całej prasie prawniczej, w Polsce i w paru tytułach zagranicznych, pojawiają się artykuły, które mówią, w Polsce jest takie orzecznictwo, które trzeba wziąć pod uwagę, kiedy się ocenia ryzyko prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce, w szczególności jeżeli się próbuje jako duży koncern międzynarodowy w Polsce wprowadzać standardy zagraniczne. Można się wtedy zetknąć z polską specyfiką. W związku z czym należy się do tego dostosować. I już pojawiły się konkretne porady prawników dla zagranicznych korporacji, w jaki sposób być tolerancyjnym wobec katolików, żeby nie ryzykować wygranego procesu przez pracownika, który zostanie w ten sposób zdyskryminowany. Jaki to jest efekt? No, katolicy po prostu są bezpieczniejsi nagle w całym kraju, a zagraniczne koncerny muszą zmieniać swoje wewnętrzne procedury. Już nie tylko maj, czy tak, maj jako czerwiec, albo maj jako miesiąc LGBT, ale może jednak też powinni zrobić jakąś przestrzeń dlatego, żeby i katolicy mogli wyrazić swoje przekonania i swoją tożsamość.